hjallinni. Muna bara bera virðingu fyrir náunganum, þið vitið að það verður hérna þröngt. Við erum í tvímenning, við verðum þá að passa okkur svolítið af því að við erum þá allt saman að bera virðingu, reyna að labba bara skrifar megin út. Alltaf, venja okkur á það og þá einhver árekstar á leiðinni. Ekki? Nammi og annað og ég ætla að biðja ykkur að vera kannski ekki að breiðja brjóstkinn á línunni fyrir aftan spilarann eða það sem þið eru að borða eða gera og ekki vera að taka í vöruna á línunni. Er það hlustað í horninu? Segið ekki að taka í vöruna á línu. Svo bara hérna frammi, verður veitingardag, það verður eitthvað í dag, það alls konar frammi, Davíð í mótstjórn, ég ekki í mótstjórn. Ég verð hérna til hliðar en ég verð rosa lítið. Valþór verður Davíð verður, Þórs stjórn, Þórs verða, en ég verð með að verða aðeins og ég ætla að minna ykkur og ég ætla að fá að minna, má ég minna það? Það rosalega lítið að vera að fara til rekningafræðina í henni í dag. Það bannað að spila inniskóð, það bannað að spila í öðru en bara svörtum og eða bara svona snumpileg samhæði. En af því ég ekki 100% mótstjóri þá ræði ég ekki. Þannig að, en munið að það ef ég komin annað þá það bannað. En ég ætla bara að biðja Davíð að starta þessu og bara gefa mólið ekki svona ekki þessu. Jú, stýrðu þið það. Það smá skemmtilegt. Nei, býttu, sími á sælæðin, engin hættutól og það bannað að vera með því eyrunum, þú veist, sorry. Herðu, ég setti í gær DJ Grill, það afslátt það í dag og á morgun fyrir keppnum. Ingi Þór verður á grillinu, hann þekkir alltaf hérna, þannig að þið bara fara og segist við erum að taka þátt í mótsinu, á okkur borgarvættir. Svo er að Valfoss í bæ, í kvöld, 2 fyrir 1 bjór til 10. Já, frábært. Það ekki? Þannig í fjölmuna hafði það. Þá við 4 þegar óáfrið. Já. Það eru leikur, það er steinbreytt. Herri, annars, sko, praktísk atriði, það eru 2 klósett hérna. Ég er að reyna að ná hnefalegudildinni og láta opna inn í hinsalinn. Það eru líka 2 klósett. Þannig ég vonast til að það verður opnið í dag. En það eru 4 klósett. Það koma veitingar á eftir. Það er þröngt. Það er smá sófar og kósí hérna bakvið. Getur sest þar, fengið ykkur sæti, svo er sæti hérna. Og svo er eldhúskrókur líka, sem ég geti fara og fengið ykkur sæti líka. Við lappið inn, þar á bakvið. Þannig að það er nokkur svona sæti þar. En riðarnir og snöldin, konurnar eru á 15 og 16 og streymi. Arill, Karla er á 13 og 14. B-rill er á 11 og 12. C er á 7 og 8 og D er á 4 og 5. Það er streymi á 8 og streymi á 14. Þannig að eru laus spjöldin í endanum 9 og 10. 6 er laus og svo 1, 2 og 3. Þannig fyrir það sem vilja kasta og er ekki að spila. Spilum festa 5 í riðlum. Fyrrnefndir á riðlablaði byrjar að búlla upp á hver byrjar fyrsta legg og sá sem byrjar þarf að byrja alla leggi í þeim legg. Þetta er meiri svissa á milli leikja hver byrjar fyrsta legg. Þannig að fara til riðlablaðinu 2 leikir í gangi einu og Það ekki? Já, all set. Herri, aftíku vel og
Ágúst eru að byrja að búla. Ágúst eru að byrja. Ágúst. Og það er að byrja hér fyrir hann. Game on.
töl núna, út af hann verður fyrir alltaf. Fyrir leikinn ekki að skipta á milli. Þetta er alltaf, ekki allir að gefa hann annað sjans. Já, töluna, já.
nummer 1. Absolutt lítið. Það er erfitt að toppa það.
Komt als eerste. En gewoon fit. Maar ik speel dus niet spelen. Maar de bulk vind ik. Kijk man. Mijn mic
Ég sá það alveg fyrir mér.
Brynja. Hvílur.
tungur og pillur. Ok. Ég veit það ekki, spurði Vidda, hann átti þau. Göttpillur. Göttpillur. Og dýrt. Hvað segir þú, Kalle? Og dýrt pillur. Já, meistrar. Vinna allar titlarnir mína. Ok. Gef mér hrossuna. Er það búið strax eða nokkuð? Nei, við komum bara. Já. Svo nefnum við taka 6. Þetta er ekki. Jú, við bara klárum 6. 6. Hvað pillur er það? Hvað pillur er það? Svindlir? Svindlir, já. Okay. Bull. Bull. Hver, Sara, þú byrjaði? Já. Sara og Ólöf. Ólöf, ok. Game on. Nei, hættu.
Nei. Answer.
står hér, aldahraun kemur tvöfalt. Já. Annarkvort 32 eða 36. Ekki á 2. Þetta er svona hættulegt að koma hér. Já. Allt hérna skiptir engin máli hvað það kemur á tvöfalt. Aldan og 42 skiptir engin máli hvort að þú elskar 32 eða ekki, eða 36. Það er bara komið, kemur, ef það er 30, þetta er tvöfalt. Hvað er, hérna kemur 28. Ef aldan kemur tvöfalt. 42. Það er eitthvað annað leikur, eða? Ég get að skrifa leikur. Ok. Ég skrifa.
in the devil
örugglega ekki þægileg. Ég er svo hættur þessu.
7 og það er sama fyrirkomulag við leikjum.
36 gerðin.
Þeir sem lenda í Örsvæti svo skrifa, það segir frá ekki lenda í Örsvæti. Ég mun skrifa það niður og það verður næsta skrif. Hvernig er þið með þetta? Ef hann að byrja að búla. Ég spurði hvað það væri 4 óáfengir, bara nei. Þessi byrjar með 25. 50. Það er Tóni og Árni sem byrja.
Útskot. Sextán. Sextíu og einn. Áttatíu og fimm. Sextíu. Eitt hundrað. Níutíu og fimm. Sextíu. Útskot. Hundrað og sjö. Ekkert skoð. Sextíu. Fjörutíu. Fimmtíu og átta. Fjörutíu og einn. Já. Tuttugu. Fimmtíu. Útskot. Sextán. Hundrað og sjö. Þrjátíu og átta. Sextíu.
43. Fimmtíu og átta. Hundrað og áttatíu. Þrjátíu og sex. Útskot. Ekkert skor. Ekkert skor. Ekkert skor. Ekkert skor. Fimmtíu og tveir. Ekkert skor. Hundrað. Hundrað. Ég er bara alltaf reiknað þetta. Hundrað og 17. Útskot. Sjötíu og tveir. Níutíu og tveir. Níutíu og níu. Hundrað þrjátíu og fimm. Tuttugu og sex. Fimmtíu og fjórir. Áttatíu og fjórir.
16. Ekkert skor. Útskot. Fimmtíu og sjö. Fimmtíu og tveir. Fimm. Fjörutíu og einn. Níutíu og níu. Sextíu. Sextíu. Níutíu og tveir. Leggur. Fimmtíu og tveir. Ekkert skor. Fimmtíu og fimm. Ekkert skor. Fjörutíu og einn. Tuttugu og einn. Áttatíu og sjö. Áttatíu og fimm. Eh, 39. Nei. Býta aðeins. Hann gerði ekki. 10, 11 og 8. Já, það er 20. 133. Sex gerði. Tuttugu og einn.
Skot. Fimmtíu og þrír. Ekkert skor. Fjörutíu. Sextíu. Nei. Við erum hérna bara í gleðinni. Þrjátíu og átta. Ég snippa mér held. Ekkert skor. Sextíu. Ekkert skor. Fjörutíu. Ekkert skor. Sextíu og fimm. Ekkert skor. Ekkert skor. Ekkert skor. Ekkert skor. Eitt hundrað. Einn. Sextíu. Leggur. Bárður. Ekkert skor. Fjörutíu og sex. Nei, já, ég veit. Ég sagði það. Fjörutíu og fimm.
135. 60. 54. 42. Já. 44.